Bokhorok tana oro oro. Tei yakung rok bo da. Hwnkhe bo pura lengwi thangkha ta na. Mukur bai togo hinwi sakamo. Aswk kasui de bokhorok rwkha puila helmet thupjak. Aswk kotorma. Hwnkhe oro bani helmet tongwi jai aphuru khe bokhorogo chaplai liya. Khorok bwswk borok aphuru? 12 jora rok abo de. Manwi khe twijak? Bo yago da tongo, kukiri tongo, lathi tongo, bebak tongo yago. Nwng boroni phai tongmani? Office bai de gabor didi phai tongmani. Chaptoli dikhlo agriculture o chari tongo. Agartala posting. Mane gabor dio posting, khe gabor dio hoide Agartala phaibai ta, Agartala tongo. Acha. Ka jaga borok lama kasui tongo khe, ang saka ang office ni se phaimani, aro kisa lairi rohordi. Abo a kok thaisa sama bai se pura ekdom attack khlaibai kha. Tei kisa chwng request khlai diba, bike kimui pan thanai hinwi. Basina bagwi, ebo nano referee wngkha, basina bagwi ang ko poito. Pukhir poito bakhlai kharka. Tokho yokli a pukhir poito borok referee wngkha. Ara rod bai, latha rok bai, da rok twijak. Nini mung tamo? Ani mung Biswa Debbarma. Ang agriculture chakri khlaio. Koita rok gotna wngmani wngna bo? Abo 4ta rok wngmano. 4:30, 4:30, 5ta o bisingo ta. Acha, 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 acha. Tabuk tam tam injury wngkha nini yak bai khe ta na? Oro yak bai khe fracture bai khe pura khe oro bisaba bisalo pura o bahai o. O iko tak GBC ko. Ai referee, referee bo laro. Dara dengkha. Oro oro helmet khe thikha bo. Ebor babe rekha. Nwng nono bunai rok se sinisa. Chehara nukhe sino. Bung bai aphano. Borok bo bodol ni eba khe bong tam flag tlag to tong. IPFT ni flag. IPFT ni na? Oh. IPFT ni flag tinta thepajak tongo, ram thepajak. Oh, tinta flag. Chwng aphuru bong aro ni accountant tongo. Hingke biso tongo, ang logi tongo. Hingke ang tongo, ang logi khe ang ukulukgo bike o kajak. Hingke bo scooty bai, hingke bong accountant bo scooty bai. Hingke kai tongo, hingke chwng request khaikha, chwng to office ni phaimani, chwng nangkha khe nongno chwng manio, nongno chwng sonmani o, chwng tobo nongno mani mani hisabe, chwng ba Agartala thanai ba, himwi phano thanai hinwi sakha. Hai borok mani liya. Chini IPFT ni borok rok bujak tongmani norok abo sai de man. Abo hai. Chwng to abo sai manang thangya bwle. Nangkhe chwng office ni samung bai phaio, nongno chwng request khaikha. Normally, a kok saka khaino, bono log logino ustra kotorma bai bokhorok helmet kwrwi khe bo ajang thwi thango. Erpore ang logino khai yak bai bwkha helmet kwrwi. Bwrwino phano yakaliya borok. Ang logi bai agriculture chakri khaio, ekhi department o, ekhi office o. Gabor dio posting. Hingke borok obo phone to maniya. Hingke ang thangwi bono kukuro khiklai bwkha. Hingke ang thangwi mana khainai mo sahos kulukliya. Ang logi ba agurokliya, accountant ba agurokliya, obo hai wnglai ma tongkha ta. Yak bai se poitoro ang. Yak bai se poitoro scooty chalogwi. Yak bai de to. Yak bai se poitoro ang scooty chalogwi ba kharka. Scooty o yak bai je choli ase. Ahai no bo purbo te ke scooty chalogwi ba kharka. Hai se basi hai ke. Ekdom borok buthara re ro bari ro. Hello. Doshu, doshu borok.